Mae'r sialensau yn gyrru bob un ohono ni. I rai, mae am y swydd ddelfrydol, cael y car cyflymau yna, tŷ mwy, i fi, mae gyd am wthio fy ffiniau personol ac i ddarganfod rhai newydd, a hefyd i ffito popeth mewn i 15 munud. Ond mae yn ddiddorol sydd wedi mynd ar y siwrnau fuddsoddiadwy yma. Dwi wedi bod yn hynod ffodus i fod wedi teithio'r byd. Yn backpackio, yn gweithio a thrwy rasio yn rhai o rasys anodda'r byd. A ble bynnag dwi'n mynd yn y byd, mae pobl wastad eisiau gwybod pwy ydw i, lle o le wy'n dod, pam wedi bennu lan yn mynd ar yr anturiaethau anhygol yma. Dwi'n hynod falch i ddweud bod e lawr i'r ffaith fy mod i'n dod o Gymru. Dwi wir yn credu yn hynny. Dwi hefyd yn falch fy mod i'n siarad yr iaith Gymraeg. A hefyd dwi'n credu fod lot o fe lawr i fy mygwraeth i, yn tyfu fyny yn y gwyr. Ond cantores glasurol o'n i eisiau bod. Dyna beth o'n i'n gweld fy hun yn wneud yn broffesiynol. Oedd anturiaethau a rhedeg a chwaraeon yn rhan ynatod y mywyd i. O'n i'n angerddol iawn amdano fe, ond canu o'n i'n gweld fy hun yn wneud yn broffesiynol. Ond am ryw reswm nath bywyd benderfynu ar lwyfan hollol, y llwybr hollol wahanol i fi. Ac er bod fi yn gweld rai o'n ffrindiau agosau i'n canu ar rai o lwyfannau enwoca'r byd, dwi weithiau yn gofyn sut bydde bywyd fel yn gantores. Dwi ddim yn difaru dim byd, achos dwi wedi cael tipyn o siwrnau yn byw gyda llwythau brodorol, neidio mas awyr yna, sgio lawr rai o fynyddoedd caleta y byd. Wedi deifo lawr i weilod môr yr Werydd i weld y llong Titanic. Ond dwi fan hyn i siarad am y ddwy ras fawr nes i wynebu ar gyfer S4C. Nawr, nôl yn 2009, fe nath S4C ofyn i mi ddatblygu cyfres lle o'n i'n gwthio chwaraeon i'r eitha. A dys i'r draws Marth yn y Jungle, sef ras o 120 o filltiroedd. Chi newydd weld yn rhadu, fi'n gallu gweld wrth y chwanebu. Na'i sôn am y trad yn y man, ond ie, 120 o filltiroedd mewn wythnos. Trwy jungle llawn, jaguars, nadroedd, oedd rhaid ni nofio ar draws afonydd llawn piranhas, oedd rhaid ni rhedeg trwy corsydd, swamps, llawn anacondas, a trwy hyn oll oedd rhaid ni fod yn hun yn gynhaliol yn cyrio rhyw 15 kilo ar ein cefnau ni. Felly, i alw hon yn tuff, mae hwnna'n ddan ddatganiad. A sut mae un yn hyfforddi ar gyfer ras o'r fath yma? Ras oedd yn gofyn i chi redeg mewn tymheroedd o 20 gradd Celsius a lleithr o 90%. Wel, nes i wario rhyw flwyddyn a hanner yn y fforddi ar ei chyfer hi. A wy'n cofio ffono y bos lan yn gynnar iawn yn yr adeg o fforddi mewn dagre bron. O'n i yn styc yn gwely, oedd yng nghoesau mor drwm, o'n i wedi redeg 20 milltir yr wythnos na. Siwd yn y byd, o'n i ffili mynd i gwaith, o'n i'n styc yn gwely, siwd yn y byd o'n i'n mynd i oroesi ras 120 o filltiroedd yn yr ymodau eithafol yma. Chwarae teg nad y bos ddweud, pa'i poeni, sa gytre a gweithio fyna. Felly dyna fe nes i. Ond o fewn y blwyddyn a hanner o hyfforddi, nes i gyrraedd y jungle a fy'n lefel ffitrwydd i'n cyfateb i lefel ffitrwydd athletwr Olympedd. O'n i bellach yn rhedeg 100 o filltiroedd yr wythnos, a y 100 o filltiroedd yna yn cynnwys fi'n rhedeg lan y lawr bai Abertawe gyda 15 kilo o fagiau siwgr ar yng nghefn ni. Ond fe ges i bach o setback. Fe ges i brawf eithafol ar yng nghalon ni, achos oedd yn had i'n awyddus iawn i wybod os o'n i wedi datblygu yr un problem gath mam gi, achos nath mam gi farw yn 36 mlynedd ddod o drawiad y galon, a dad yn awyddus iawn i weld os oedd rhywbeth bod fi wedi etifeddu, ac yn anffodus dwi wedi, mae yna nam ar yng nghalon ni. Ac efallai mae'n edrych yn debygol mewn rhyw 15 mlynedd bydd angen pacemaker arnau. Felly, o'n i mewn sioc fel allech chi ddychmygu, yn gadael yr ysbyty mewn dagren oedd yn had i oedd dyfu wedi dweud, wel, mae'n well bod ti'n gwybod nawr. A jyst cyriad di mlaen i fforddi a jyst gryndar dy gorff di. Dysgam dy gorff di a gryndar dy gorff di. A dyna be nes i. A fel o'n i'n dweud, erbyn i mi gyrraedd y jwngl, o'n i'n teimlo fel student yn mewn i'r arholiad heb wneud y gwaith swatio. O'n i'n llawn nerfusrwydd. Felly, ddechreuodd y ras 150 o'r edwyr.
Fi'n cofio noson cyn i'r ras ddechrau, oedd cwpl o foes yn ishte yn gofyn i bawb beth o'n nhw'n mynd i wneud pan nhw'n croesi'r llinell derfyn. A o'n nhw'n dweud, oedd un yn dweud dwi'n mynd i neidio a gweiddi enw y mab i wrth i mi groesi'r llinell derfyn. A nes i ddweud, what are you going to do wedyn wrth ei? A wedi si, o, bydden ni yn hynod falch pe bydden ni'n groesi y ddau ddiwrnod gynta. A wedyn wrth ei, you need more confidence wedyn nhw, you need to believe in yourself. A nes i ddim dweud yn byd yn ôl, ond wy'n cofio meddwl ar y pryd, dwi yn credu yn fy hun. Dwi ddim y person mwyaf sicr, dwi ddim y person mwyaf hyderus, ond pan i chi mas yn y ras, neu pan i chi wedi hyfforddi, mae rhaid i chi fod yn hyderus, mae rhaid i chi cael ffydd yn ddo chi eich hunan chi. Mae rhaid i chi, achos mas yn y jwngl, mas ar y nymodau eithafol yma, mae rhaid i chi deimlo'n gryb bod chi'n mynd i oroesi rywsut. Ond wedi dweud ni, i chi byth yn mynd i ennill brwydr yn erbyn byd natur. Felly chi rhedeg trwy gors a twistoch pigorn chi'n ddigon rhwydd. Dwi wedi gweld goreion yn y byd yn cwmpo fel sach o datos achos nhw wedi rhedeg mas o ddŵr mewn ras. Felly, o'n i'n erbyn pencampwyr gorau'r byd, Special Forces, Marines, pobl oedd yn dyla lot o records byd a finnau yn rhedeg y marathon ultra gyntaf y cyflwynraig dyledu. Nawr, o'n i wedi gwario rhyw 20 awr ar ben fy hunan yn y jwngl. A fi'n cofio ar adeg ni, o'n i'n cwestiynu fy hun lawer gwaith pam dwi fy hyn, yn wedig yn ystod yr amserau tywyll. A chi yn mynd trwy lot o amserau tywyll yn ystod y rasys yma. Dwi'n galw nhw'n humbling iawn y rasys yma, achos nhw wir yn torri'ch uned chi'n ddarnau bach iawn dros gyfnod gyda phob cam sy'n byd ar ôl yn y tanc. Ond yn raddol, mae hefyd yn ailadeiladu yr uned yna, a chi'n dod mas yn berson gryfach. Dwi wir yn credu trwy wynebu'n hofnau i, a dyna'n sicr be nes i gyda'r marathon yma, achos hon wrth gwrs oedd y marathon gyntaf ultra i mi wynebu, trwy gerdded mewn i'r anwybod, mae wedi gwneud fi yn sicr yn berson cryfa. Felly, 20 awr ar ben fy hunan, nes i sefyll ar nith o honet, ges i gnoi rhyw 20 waith, a ni'n meddwl, reit, dyma ddadeg i roi'r goreiddi. Ond oedd rhaid i fi cyrraedd y checkpoint nesaf, oedd rhyw 15 milltir i ffwrdd, er mwyn gallu rhoi ffidil yn y to. A wy'n cofio wedyn mam yn dweud, o'n i ar fi'n rhoi lan, oedd y tafod yn tewhau, a ni ar fi'n rhoi lan. Fi'n cofio nath mam sgwennu ar rhyw garden bach i fi, glory is not by never falling, but in the way we rise when we do fall. A wrth i fi gwmpo, o'n i'n cofio'r geiriau yma, a ni'n meddwl, gosh, mae'n mor syml, hyn mae jyst mor syml roi un trod ar ôl y llall. A thrwy roi un trod ar ôl y llall, oedd e'n golygu bod fi un trod yn agosach at y llinell derfyn. Oedd e mor syml. Ond mae gwneud rhywbeth fel yna pam sy'n byd ar ôl yn y tanc, yn emosiynol, yn gorfforol ac yn feddyliol, yn rhywbeth anodd iawn i wneud. Ond fe nes i lwyddo i wneud i. Just trwy roi un cam ar ôl y llall, a fe nes i groesi'r llinell derfyn yna. Dim ond 50 orffennodd y ras, a fe'n ddegfed safle, mor hapus. Yn enwedig gyda dau athletwr fyd-enwog yn bennu lan mewn ysbyty mewn coma. Felly, pum bish ar ôl y ras, nes i briodi. A wy'n cofio dod nôl wedi'r mis Mel a troi at y gŵr a dweud, fi'n credu fi'n barod am yr her nesaf. Sorry. A felly, o'n i wedi profi fy hun yn un o'r llefydd poethau yn y byd, o'n i eisiau profi fy hun yn un o'r llefydd oeran byd. Y 66-33 Ultra, sef ras 300 hanner o filltir oedd y troma, mewn wythnos, yn ddibaid, yn ddidor. O'n i ddim na i gystadlu yn erbyn unrhyw un arall. O'n i ddim na i dorri record, o'n i jyst na i brofi i fy hun bod fi yn gallu gwythio'n ffiniau unwaith eto. Mae hon yn cael ei adnabod fel un o'r rases, wel, y ras anodda yn y byd, ras oera mwyaf eithafol, mwyaf wyntog. Dim ond 5 person oedd erioed wedi chwblhau hi yn y gorffennol, felly bydden ni gorfod fel i fi'n galw nhw Face My Demons yn dyfa unwaith eto. Fe ddechreuodd y ras, 15 ohono ni, a finne unwaith eto yn gyflwynaid deledu yn ogystal â bod yn athletraid yna. Dwi'n cofio noson cyn i'r ras ddechrau, oedd y boes
y tynnu cwrs, ond dwi'n licio tynnu cwrs hefyd, ond gofyn lle oedd make-up artist fi, a lle oedd wardrobe mistress fi, a sydd o'n i gallu paco nhw mor gelfydd mewn i'r pelc. A dwi'n gwybod, a fe wnaethon nhw ddweud ar ôl i'r ras orffen, fe gaethon nhw bets ar pwy fydde'r ffefryn i gwmpa mas gyntaf, a chi'n ddychmygu pwy oedd hwnna. A fel o'n i'n dweud, o'n i ddim na i gystadlu yn erbyn unrhyw un arall. I fod yn hollol onest, yn y rases yma, i chi'n dysgu taw dim y gystadleuaeth yn erbyn yr hedwyr eraill sy'n bwysig. Y gystadleuaeth yw erbyn y llais bach ynghyf yn y meddwl yn dweud chi i stopio. Nawr, maen nhw'n dweud, nobody plans to fail, they just fail to plan. Felly, o'n i'n gwybod bod fi ddim mynd i fod y cyflyma, y cryfa, y mwy o profiadol yn ystod y ras yma. Ond o'n i'n gwybod y bydden ni gallu bod y person mwy o parod yn ystod y ras. A'r rheswm dwi'n teimlo'n gryf iawn yn y meddylfryd yna yw oherwydd, a dwi'n credu bod yn lot, fel o'n i'n dweud yn gynharach, nôl i fy mygwreth. Dwi'n cofio pan o'n i'n bedair ar ddeg mlwydd oed yn ysgol gyfun gwyr, a gaethon ni'n streamo. A ges i wahanu, ges i roi yn y gwersi gweilod. A gwahanu o'n ffrindiau. A mae'n gytre at mam a dad yn upset iawn. Meddwl bod fi'n lot fwy clyfar na beth o'n i. A fi'n cofio wnaethon nhw eistedd fi lawr. A wnaethon nhw ddweud, Lowri, cofio di am y crwban. Mae'r crwban yn gallu cyrraedd yn y diwedd. Os y ti'n bodlon gweithio'n galed, os y ti'n bodlon a berthu am bell i beth, os yna ddigon o ddyfal barhad ynddo ti, digon o benderfyniad, wedyn mae'r crwban yn gallu cyrraedd yna yn y diwedd. A dyna beth yw'r peth sy'n cadw fi fynd yn ystod y rasis yma. Dwi ddim yn sprinter, a bob tro dwi ffili sprinter, dwi'n plodan. Ond wy byth yn rhoi lan, achos mae'r plodas yn cyrraedd yna yn y diwedd. Felly, es i ati i ymarfer ar gyfer y ras hon. 35 o oriau yr wythnos erbyn hyn, 100 o filltiroedd yr wythnos. Nes i treino gyda'r SAS, es i lan i Norwy gyda nhw. Nes i hefyd rhedeg lan yr wyfa. Lan i gopa'r wyfa, nôl lawr, cyffwrdd bonnet y car, nôl lan am yr eildro, nôl lawr, eistedd yn y car yn 5 munud i cael brechdan tra bod hi'n bwrw glaw, a nôl lan am y trydydd tro. Just i brofi'r meddwl. Nes i hefyd rhedeg ras 50 milltir o gwmpas Banau Brycheiniog, ac wrth i bawb arall cael eu coffis a'u teds nhw wrth nhw groes i'r llinell derfyn, nes i benderfynu bod fi'n teimlo'n iawn, felly rhedais i nôl i Abertawe. So, a 110 o filltiroedd mewn 22 awr. Felly, o'n i'n nerfus, o'n i byth wedi profi fy hun yn y fath ymodau fel hyn o'r blaen. Ar ôl 4 awr yr hugen, o'n i yn y 5 safle. A fe ddes i ar draws y 4 ymlaen i, ond wedi penderfynu cysgu. Nawr, erbyn hyn, oedd y tymeredd wedi gostwng i feinw 72 gradd Celsius gyda'r gwyntoedd a 70 milltir yr awr. A nes i benderfynu bod fi ddim yn mynd i elw unrhyw beth drwy stopo. Byddwn ni ddim yn cysgu, byddwn ni ddim yn elwa unrhyw beth. Felly nes i benderfynu jyst cyrru ymlaen. O'n i'n cymryd risg anferthol, achos o'n i byth wedi bod bellach na 4 awr yr hugen. Felly nes i gyrru ymlaen, a chyrru ymlaen, a chyrru ymlaen yn 46 awr. Erbyn hyn, fi oedd yn arwen, ac ar ôl rhyw 220 o filltiroedd, fi oedd yr unig un ar ôl yn y ras. Erbyn hyn, oedd y Special Forces, y pencampwyr, i gyd wedi cwmpa mas am ryw reswm. Fel o'n i'n disgrifio, oedd yr oerfel yn cnoi ar yr esgyrn. O'ch chi'n stopo, o'ch chi jyst yn oeri syth bin. Ac wrth gwrs, o'ch chi ffili rasio'n gynnes. Achos os chi'n chwysu, mae'r chwys yn rhewi a chi'n cael frostbite. Felly oedd rhaid i fi gadw i fynd. Siwrdd o'n i'n cadw fy hun i fynd yn y fath tymheroedd? Wel, o'n i'n trio ffindo rhyw white zone yn ymhen i. O'n i hefyd, o'n i'n cysau'r tywyllwch, fel o'ch chi'n gweld. O'n i'n hallucinato, achos o'n i ond wedi cysgu rhyw 12 awr yn yr wythnos. O'n i'n hallucinato, o'n i'n cysau pan oedd y nosweithi yn troi arnau, a'r oerfel yn cnoi arnau, a'r unigrwydd hefyd. Ond nes i trial troi, wel, dechreuais i grio, ond o'n i wedi torri met tassels fi, a ddiwinedd yn rhad i unwaith eto wedi cwmpa bant. A fi'n cofio crio, a'r crio a'r dagre yn rhewi, a meddwl, wel, sy'n pwynt i fi grio? So, nes i gyrru ymlaen. A fi'n cofio meddwl, wel,
fi'n casau'r adeg yma. Fi'n teimlo'n unig, fi'n teimlo'n eitha emosiynol. Ond nes i droi y negatif mewn i'r positif trwy ddweitha hi, well, actually, Lowry, dyma pryd mae'r golau'r gogledd yn dod mas i fod yn adloniant i ti, achos o'n i wir yn teimlo fel ta fydd yr unig berson oedd yn bodoli ar y bydysawd ar y pryd. O'n i'n teimlo mor freintiedig i cael gweld y tan gwyllt naturiol yma oedd yn para am ryw ddeugen munud. Dychmygwch nawr, o'n i lan e, dim llygredd, oedd e mor, mor glir. Ond fe nes i gwestiynu pan fydd yr unig un ar ôl, oedd pwynt i fi gyrru ymlaen, achos mewn ffordd fi oedd wedi ennill y ras, last man standing fel maen nhw'n dweud. A wnes i weld fy hun eistedd gytre yn dweud wrth bobl, na ie, fi nath ennill mewn ffordd achos fi oedd y person ola i oroesi'r ras. A o'n i gallu wir teimlo'r y methiant a'r siom pe bydden i wedi roi lan. A nes i sylweddoli bryd ni, oedd y siom neu oedd y poen o fethiant bydde hwnna'n para'n hirach na'r poen o'n i'n mynd trwy ar y pryd. A dyna beth nath gadw fi fynd. Nes i roi gymaint mewn i'r sialens yma. Ges i gymaint o gefnogaeth o bobl o'n i'n nabod, pobl o'n i ddim yn nabod, pobl oedd yn jyst dod lan i fi tra bod fi'n treino, o'n i'n casglu arian i Shelter Cymru, ond o'n rhoi arian i fi. Achos fi'n credu mae gymaint ohono ni yn ofni methiant. Ond mae methiant weithiau yn beth da fi'n credu. Mae methiant, fi wedi methu gymaint o weithiau yn fy mywyd i. A fi wedi gorfod dweud fy hi, mae hyd yn oed yr athletwyr gorau yn y byd, y dynion busnes gorau yn y byd, i gyd wedi methu ar ei ffordd i lwyddiant. Mae angen gwir blasu methiant er mwyn gwir werthfarogi blas melus llwyddiant. A hefyd, nes i ddysgu fyna, ta'r gair pwysica yn y byd redeg altre yw ymynedd. Mae angen chi cael lot fawr o ymynedd yn y byd yma. Achos pan i chi'n redeg, hyd yn oed os taw 5K yw e, neu 10K, neu hanner marathon, marathon, neu hyd yn oed ras 300 a hanner y filltiroedd. Chi eisiau cyrraedd y diwedd syth bin, mae'ch coesau chi ddim yn symud yn gynt. A chi moyn cyrraedd y llinell derfyn yn gyflymach, a chi ffili. A mae rhaid chi jyst dweud, Lowry, ymynedd. Mae rhaid ti cael ffydd yn dy hun a cael ymynedd. A wy'n credu jyst trwy cael ymynedd, fe nes i lwyddo i groesi'r llinell derfyn yna. Mewn 7 diwrnod a 30 munud. 38 munud i fod yn fanol gywir, fi'n cofio fe. Wy'n credu, so pobl quite yn deall pam dwi'n wneud yr hyn dwi'n gwneud. Beth yw e am wythio fy hun drwy'r holl artaeth meddyliol mae'r artaeth gorfforol yma? Wel, o oedran cynnar iawn fe ges i magu i gymryd risg, i ddysgu mwy am fywyd. A fel o'n i'n dweud, dim fi yw'r person mwy hyderus yn y byd, ond dwi wedi llwyddo i gyflawni lot fwy na beth nes i erioed dychmygu y byddwn i gallu. Dwi'n hynod falch o fy lwyddiant yn yr Arctic a'r Amazon a'r rases eraill. Dwi'n hynod falch hefyd am yr hyn sydd wedi dod ynghylch y byd a'r bywyd dwi wedi penderfynu dilyn. Ond yr hyn sy'n wneud fi'n falchach fyth yw'r ffaith bod fi byth wedi roi lan. Fel un, fi wedi bod yn y mywyd proffesiynol a hefyd yn fy mywyd i fel athletraig. A nawr dwi'n fam i Gwilym Fach. Dwi'n rasio ddi Sadwrn ac yn gwythio'n ffiniau unwaith eto. A bydd e dyfu am y tro cynta ar y llinell cychwyn. A mae lot o bobl yn gofyn i mi, beth i ti am i Gwilym ddysgu am dy fywyd di? A licen i pe bydde fe yn dysgu bod e eisiau cymryd risg, i ddysgu mwy am fywyd, i dderbyn, i gyfleidio bywyd gyda popeth mae bywyd yn taflu ato ti, gyda uchafbwyntiau a'i isafbwyntiau, achos mae pob dim yn bywyd yn cynnig rhywbeth i ti ac yn neud i ti fod yn berson gwell. A dyna'n union byddai'n gobeithio bydd Gwilym yn dysgu trwy gydol i fywydau wrth yn ochr i. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.